Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Noilam jong kaseng Newtrap Youth Council ka West Khasiels District uba lumlang harsi imli. Hadien bola dep banwan IT kai le di menta kasngi khatsau tere jemang arajar arpuai ulasa kiru dalaki jongki khmat ya ka jing ka jongki pajba ki bakwa ban ai dawai tika hanong ston hakaba ki hab ban lek phai thli no tang namar bakim shim la yo jing tip halor ka jing penrung kerteng shwa link ba ka website bala batha da ka sorkar din ba nagre jangan ngadap ai injection ya ka fast dose te ka jing lapang ni kasngi hak ni lihat sengi na tu ni si baladap gi pajba ki yang lan ha tu hak ni yang ban ab ya kita injection rekim sem layo ya injection namaram don dawai su men ka sengi la sange namaram don dawai su te menta ki sedang pat menta te pun nomor hak ni ki sengi asngi lai sengi gitu men bala-bala sapusan sem ki wata tangge epik la biang te hadin ki pen kelai yang ni basong dukan ni bayat yang dakawaki ajing tho lung baga form nang rasa rasanya video ni kenca magistrate nang ta hadin kata kisawan ai injection hang ni digile ya kataru te mentah pat hak de gasngi dang menin gasngi ngilayo inform nang kalian yang ayo inform bai contoh lalu nang ta kiwe liyo lung bagi WhatsApp bal lung bagi WhatsApp bal dun kam lung bagi online bantuk lung bagi online ya kini jaka injection te menta da poi hang ni pli ladu men step ngapoi hang ni kendai baje kila don kita men kilong kumi ki bawan hang ni enda kila poi hang ni yong ba menta ngi ai tang ki bala buk lupa sispa ngut sisngi te kani ka jing le kani ka jing pen kelabat kumwe tolong ban penduk men sim no i pa ba pli ki nong kendong ki lawan na jengai ki temen ki lawan na jengai ki poi hang ni umdon jaka nama ki ong ba menta ngim injek ngi injek tang ki bala buk online jika ni kajing lek kan ni kalau kata nolong kilawan lagi kai kebaik kali punlut mentali kebaik kali lada ka parobor secil santo mentali sispa lani sispa santo long kajing lut kalau kata ka por mentali kari por baksim hantam idan ki jaka ki ngrep kedan ka por baksim ham bakni jika ni kajing lek jeung sokar galong sikum tubru ba khat ya kajing khawai ya barok tibru laksat ya kajing khawai enda poi kajing khawai umdon jingpam untuk kesukunan kependiau ya kinong syak kating hawai kumju kini sorkar barok man katayo man kepor ke syakot banwan ban ai injection dalawain ai injection umdon dawai kani ka tak ri ya ka jing yu ka janga kunta nga kerpat ya ka yo disi bedai dompet ya kini kunta kumba nagal yang jongku la kerpat ya ki pajpa banwan ai injection kunta di ban pendiang ru ya ki dawai injection lesi naga distrik kila persangkat bala ban ai ya kini kata ban arrange yang kini kadur merai lesi kejeng pak kendiat naga state government tikir pada ke state government ru kamdai ban man kasngi ki minister ki syukur pada pak ai injection enda poi pada ki distrik ki injection ki pak tak kendiat kani ke pen du mesim ki pak kumba naga yang kejengi kasang ru ngi kentui pak merai bangi penbor ngi kentui pak ba ki basngo don kam de ban sim ya kini kalat ban ai injection Andai mentah kumnungin kentui pajak kumnungin ong yaki pajak yaki norep yaki nong song dukan kumnungin ong haba buat ke sorkar kamlak ban penbiang idawai digum ta ke sorkar ben sim kia ya kene mentah gade ban sim ya kalat ke ba kumnu bangin kumbaki mentah nadu ki pastor ki noelam niam ki fadar ki aimen sim ki ong yaki pajak ru yaki khalak jong ki kunhun ki aimen sim bade ban sim ya kene kai injection andai mentah dapoi hang ni pat kani ka injection kalong kumni baki pajba ki bun pekila lek no nomor bakim sem layo la de ban bu online ngim basong dukan ki lek no nomor ki wan rak tang itu ka slip tang itu ka form ka belasan daki nong trei jong dukti komisioner wat ya ka ka form ka belasan yang jum magistrate kumut hang ni ki kentat nomor balai baki lek sedaka online tikani pen taksi lek si hajaka baki pajba kin wan ai injection long kin du men sim nomor berawan si ngirim yo wan as ngirim yo te kata kare gaji pun kan bawa jonga batha kowe ru ngapen sai bun lagi pajba ki sngau ba kimlet ban ai injection nomor ki yo basitom re ngasung tu ialah di mentang la adep ai injection ngamso de nomor ngadai nong rep la sai ngalala ban lek ku ti ngasung tu ya kamet ngalala ban lek ku kentor nomor ngadai nong rep tinggi mde ban siap ting
Hendai ngim dai penbor. Kumpang ni tayo pula ada udisi deputy commissioner rengkat ki tenat kam fair ka di SEO penbor gino hikai dewan ai injection. Tingim dai ban wana kum kini go order. Ya ke jengpang te ka chong pas ngutu. Bus ngutu kum nu lada us ngutu ba ngadai ban sim ya kani un sim lada us ngutu ba ngam sim ya kani nomor kari galat jeng eta yang ahi kata ngim la ban penbor. Kata kalau ka tak no ya ke jeng im kum ya ka lohak wejung hukum long man bro dengan dia banyak tak kalenti barok ya sultanat barok ngisim bakan dia injection oi kum baki pagi keli kili kum lu batang layo injection dang kam mas kam ayu kani kum pangi layo di pensai di expert di dokter ni da ngidon tam hi ban yada ya lade bandeng di mas ban pet titi ban pun ku jaga met jongi lagi handsome di sana tunjuk ban penon kam nak kau kapor ban ya yang jengai na iwai nomor bangi sutu hi ba kum ka ngasih anak sa kum dawai yang bersih ladap aitika dawai yang bersih bagi kun kidang mi hi yang bersih jika ni kalau kan uksahi tanpa kam jutsu itu balai injection yang bersih ban yada tinggi sutu kan ni kum ju hi balai yo ga injection lagi yo jeng parut kam jutsu tinggi kan pat tinggi pajak bangi sim kan ni kala biasa kadai ka bor pla ka bau blai ula ai lem bagi start di doktor bang ngiri ban sim ya kani ka kabu dengan bu jeng duai la tangi sir ngen bu jeng duai simet kum gi kristan ba haden kata ka ai ba kisngau ka mensim jong blai om ta la tapi la ban le ande ta ka ngim la ban pun bor no no ndai sim kani ka dai kalat jeng eda yang ai pi kunju ya gi bah yeng rasa